Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 5 tarík Novembar 2025, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Górot wafes zaibar cóppon loi Rohingya ókkole gorér acá sára mustakbalor zindigi. Budirangor ziyólkánat Rohingya ókkolore hódor baáre zulúm gorér hoiyé gobá ókkole. Mongdor elakar Murung ókkolore fara eri dibálla mojbur gorér AA. Búthore oñsíbar kucíc goijjé hoi aró háñt zon manúic dóri félaiyé militari komicone. Hóboror tofsil. Fottí maincólla gór hoóde yián sinta perecani no tákile dil mon cántire nize mehsús gorí fare dé ekkán guzora hána. Lekin Bangladecór refuji hána ókkolot bout bosór fán táki noiya nosól ókkolor dua zonom ódde Rohingya koumor nozorot dahá zadde iín asolot nizor gór no, iín biccác ódde ummitor ekkán cóppon hísafe asé. Refuji kemp ókkolot tákedde Rohingya ókkololla bekkúnottú bera doóñr cóppon óiye dé nizor zonomi dec Bormát wafes zai tákibálla. Ítaralla górot wafes zon hoóde yián lamba arsar dukkór zindigiré hótom goríbar ummit ekkán bekkúnottú asé. Lekin hifazoti nái de yiánodde decóittar hók fura nái de yiánolla wafes zaibar munasib noó de halotot asé. Cánti óile toi wafes zaibo hoóde hotá yiáne refuji bicí iccár ummitodde sinta duniyainoré zahér gorér. Rohingya ókkolor zonomi dec Arakan yián militari edde AAr larái ókkolor zoriya cánti ummit aijjó gorí nofaré dé endilla dec bidece insani hókore basaibar mutaliba gorédde iíno honó asór noór yián ehónor halotot honó asór noór dé yián ehónor halote sabit goré. Hodúne nizor fara ókkol, nizor górbar, kéti bari wafes faibo dé iínor acá ummit goilleyó aijjó foijjonto honó ekkán bodoli no aiyé dé dahá zar. Endilla górot wafes zaibar ummit tákileyó acá hom asé dé mustakbal ekkán ói táikke. Refuji kemp ókkolot zonom óiye dé noiya nosolor Rohingya ókkololla górot wafes zon ítarar maa bafe hoódde kiccá dilla óiye, hákikotot ítarar fistán ki dé yián hoói nofaré dé halotodde mustakbal sára perecanir sáte doóñr ói zargói. Ei halotor uore dec bidece ICJ, ICC hoi túra gorí ummit dileyó Rohingya refuji ókkololla cánti edde furafuri decóittar hók faile toi górot wafes zaibar iccá asé dé cóppon hákikotot ói aibó dé. Ei cóppon zoldi fura óibolla fura duniyait asé dé Rohingya ókkolottú imandari edde ek sullukot sáte kucíc gora foribó. Ek sullukot no táki hát dóroinna fua mare dé iín Rohingya ókkole ar no sár. Yián óiye dé Meyu Aung Aung hoóde Aumir article, Mongdo Daily Newsor report. Budirangor ziyólkánat AAr fouj ókkole dóri bon gorí raikké dé Rohingya ókkolore hódor baáre zulúm toziya der buli suk deká gobá ókkole zanai diyé. AA ye doóñr cúñço Abasa ítarar mukálef yáto militari komicon loi millé hoi dóri Budirangor ziyólkánat maf sára bon gorí hátiyaror bol loi zulúm ókkol gorér hoiyé. Ziyólor Rohingya ókkolore muthé ek zur hábar nizaitó diyé dé, baki saman ókkol geirot rakíbolla hókum di raikké. Gura gura kamra ókkolot manúic ókkol bicí kuta haitta gorí táka forer, hajothánar estemalor faní edde saf suturar nizam furafuri nái buli yó hoiyé. Ar dine muthé ek wokto adá firi hána de dé, hósora zoriya uñtani, fúñc zama ówa, fet kut, fet lamani ar ole dé endilla mamela ókkol bicí ói elac gorí nofarí manúic ókkol mori zargói dé asé buli hoiyé. Zonfotir saf sutura goríbolla 15 dine ekbar ga dúibar mouka fa, yíayo woktor bútore zai nofaille ga yó dúi nofaré. Ga dúi baade biza bazu lungi iín findi gaat cúa gorá foré. Iír fóuj ókkole bemouka, bewokto ziyólot goli laçí dhanda, luwár hóñla ókkol loi hoódi ókkolóre mare, matá, kual, galsabat, kúñca ar lati ókkol mari touziya dede índilla. Raitta gúm zade woktot 1 góndhat ek mottor dóre cút dóra bái gúm hóraf gorí diye. Ar sehet hóraf óde ítarare iye gorá bade ham ókkol gorí nofaré de surotot woiccá rakí mara dóra yó goré buli ziyólottí hálas ói aiccé de ekzone hoiyé. Aram biyaram ar gar zor uré de ítarare parasitamol uggúa di tuáñra acámi ókkolólla dabai nái buli hoó. Foribar ókkol loiyó taluka siri raikké de étolla ziyólot foijjé de foribaror membar ókkol moijjé né ziyata asé uddúa hoói nofaré buli gobá ókkole hoiyé. Ziyólor mazé 1500 uore manúic asé, ítarare fottí din januarottí bera bottór sulluk ókkol goré buli hoiyé. Iye Rohingya ókkolóre dóri hosúri asé né nái nosái Jamani Nazi ziyól ókkolór dilla zulúm gorédde ar Mok uggúaye ítara Rohingya ókkolólla dusára Israil buli samaji midiyattí hoói fura Rohingya ókkolóre domki diyé de yó asé. Dec bidecór ain kanunoré saisúti códori mukálef gorédde iír zimma asé de ítarare karwai goríbolla edde jane basi asé de ítarare basai loibar duniyair insán ókkolór zimma asé buli insáni hókolla hórkot gorédde ítara hoiyé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Mongdor elakar Murung ókkolóre hifazoti edde ARSA-r baza di fara ókkol eri dibálla iye mojbur gorér buli eriyar Murung ókkole hoiyé. Mongdot asé de Dungyo fara, Atha Anchang, Auk Anchang, Bentai fara óite oinno fara ókkolottí Murung ókkolóre ULA iye Novemboror 15 tarík akéri rakí neli zaibogolla hoiyé. ARSA zoriya fara eri dito hoódde índilla hifazotir hálotor zoriya yó fara eri dito hoór buli hoiyé. Bicí icca Murung fara ókkol 15 dinor bútore eri dibálla wokto diyé buli Murung koumor nojuwan ekzone hoiyé. Fara eri dito hoiyé de ítarare ULA iye Mongdo Taiduna Kuasong edde Bong farat zai tákibálla hoiyé. Faijja ókkole faledde kura, cúor, goru ókkol honíkkare besito noder, ar besile iíre adámuli besa fore buli hoiyé. Ar Murung ókkolór zumot dán daibar moósom de étolla bicí icca Murung ókkol fara eri dito nosár buli yó hoiyé. Yián óilde Kumi Landor report. Militariye goríbo de búthor intizam borbad gorér hoói ilzam lagai militariye manúic dóredde ere aró háñtzon dóra toijjé, ere bútore boc no fura de índilla yó asé. Keñi elaka Rajdhan Pha-en cóoror 2 nombor mohollar zimmadaror ofisor muúntu Cénghañiye partittí parliament membarolla búthot tíaiyé de U Saw Myi Ur foto edde leká asé de sainbord fari féille hoói ilzam lagaiyé de duizonoré Novemboror 2 taríkot dóri féille. Ei duizonottí Maung Cóu Ming Te hoóde íte aijjó 15 bosóijja buli militarir torfottí hóbor nela de ítara zahér goijjé. Oktobaror 24 taríkot Irrawaddy Dai Wok Hima cóoror Thoknu farar talaci geirot 47 bosóijja manúic ezzonor mobail fóunoré cek goijjé de ere búthoré nuksan goríbo de índilla leká lot fai íbareyó dóri féille. Oktobaror 31 taríkot Yangon Dai Dallacor Rakhain Myaung farattí ekzone cóoror búthor komicon membar ókkolóre gail di maradóra goijjé hoói búthor ain kanun loi dóri féille. Ar Tongjittí Henny Lee Baby hoói Facebook ekaunottí búthor filimoré tonkid goijjé hoói ilzam di Oktobaror 31 taríkor din dóri féille. Índilla Yangonor Kamayu cóoror Ju Yeti Ko Facebook ekaunor girósoré yó dóri féille. Militariye sinar bol loi bútotti siyasi font faibálla ítara goríbo de bút súito nodi bekanuni ain ókkol loi manúic ókkol dóredde étolla awame ítarar bútore diyan uddúa noder, ítarar hórkot ókkol fosón nogorédde yíanolla awam ókkole tonkid gorédde buli Yangongottú ezzone hoiyé. Militariye bútore hifazot goréde ain loi aijjó loti 95 zon manúic dóri bon gorí raikké. Yián óilde AAMIG report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.